Үтүөкээһиннэн бүгүн бары билэрбит курдук биһиги республикабытыгар Олоҥхо күнэ. The Day of Olonkho in the Republic of Sakha-Yakutia. 2005 сыллаахха Францияҕа Париж куоракка ЮНЕСКО штаб квартиратыгар биһиги олоҥхобут киһи аймах тылынан уонна өйүнэн культуратын, нэһилиэстибэтин чулуу айымньытын быһыытынан биллэриллибитэ. In 2005, in France, in Paris, in the headquarters of UNESCO, the Olonkho was recognized as one of the greatest masterpieces of cultural heritage. 2006 сыллаахха Штыров Вячеслав Анатольевич 15 Хэтинньи ый 15 күнүгэр таһаарбыт укааһынан бу Олоҥхо күнэ хэтинньи ый 25 күнүгэр буоларын туһунан биллэриллибитэ. In 2006, the president of the Sakha, of Sakha Republic, Vyacheslav Shtyrov, signed the decree to proclaim November 25th the Day of Olonkho in the Republic of Sakha-Yakutia. Бүгүн биһиги Василий Иванович Иванов-Чиллэ Баһылай Хорула Боотур олоҥхотуттан быһатардыын истиэхпит. Бу Ньурба олоҥхоһута бары билэрбит курдук Ньурба улууһа улуу тойуксуттарынан, оһуохайдьыттарынан биллэр улуус буолар. Tonight we are presenting the recital of the abstract of Olonkho piece by Vasily Ivanov Chille Bahalai, Horula Botur. Nyurba region is known as a homeland for Olonkho. Чиллэ Баһылай Ньурба улууһугар Хорула диэн нэһилиэгин Чиллэ алааһыгар 1905 сыллаахха алтынньы түөрт күнүгэр төрөөбүтэ уонна кини Буһа Хаһирин республикатыгар оҕолор ийэ олоҥхоһут быһыытынан биллэр. Chille Bahalai was born in Nyurba in 1950s and now he's one of the living authors of and performers of Olonkho poetry. Бүгүн олоҥхо бастакы үйэтиттэн быһатардыыны төрдүс куурус уһуйуллааччыта Саяна Семенова толоруутугар истиэхпит. And let us introduce the performer of Olonkho of tonight, Sayana Semyonova, student of the fourth year of Folklore Department of Yakut Music College. Былыргы дьыллар быралыйбыт быһылааннаах мындаҕайдарыгар урукку хонуктар уларыйбыт охсуһуулаах уораҕаларыгар эргэтээҕи өстүбүт үйэ этиһиилээх эҥэригэр билиҥҥи кэм кэрдии быстар быыһыгар чаҕылыйа тырымныыр угуйар уоттаах сулустаах мунчаарбыты санаатын көтөҕөр мунаа маҥан ыйдаах үлүктүбүтү өрө тардан туруорар үтүө үрүҥ күннээх дуйдаах баах эйити умсары ууран кээспит курдук көҕөрөн наҕаран күлүмүрдээн көстөр Улаҕата уҥуоргута биллибэккэ мэр көрдиитэ көстүбэт киҥкилиир киэҥ халлаан кистэлэҥ кириэппэһэ буолбут. Ол анныга сир халлаан тардыһыытынан көй салгыҥҥа көтөҕүллэн көтөр кыната көтүтэрэ көстүбэт эргиэр иэчээргитэрэ биллибэт орто дойду түүргэ барахсан толоруйан тупсан турар эбит. Ойоҕолоон устар ытыкмааны ыйдаах ойон тэмтэйэн тахсар үтүө үрүҥ күннээх, аппаал хайа араҕастаах, умайар уот ортолоох, өрүкүйэр буор үрүттээх, күөх сирэм кырыстаах, дьол оһоргу дьоллоох туонатыгар уйгу быйаҥ олохтоох уйатыгар үтүө да сирдэр үөскүүллэр эбит барыйан көрдөххө үстүө үрэхтэр үрүҥ иҥкэ курдук үрүлүччү сүүрдэн түһэр сирдэригэр сиэрдээх сирийэ барахсан сирийэ диэн үөскээбит эбит биэс бэртээхи үрэхтэр будулҕан долгунунан будулуччу түһэн сирдэригэр дьоллоох толоон туругуран тупсан турар эбит бу дойдулар түмүллэр туймууларыгар төгүрүмтэ тутук көстөөх Сайылык эбэ хотун өрүөллээх харчы саҕа буолан дьэрэлийэн дьэргэйэн көстөр эбит. Атыылыахха атыылыыта суох ааттаах алаас, холуохха холооннооҕо суох холуон үтүө дойду, дьоллоох толоон, адьата, адьата синньэтэ хайдах эбитий диэн барыйан көрдөххө, ааттаах алаас дьогдьойор хаалыгар, дьуларыйар оройугар, туйгуутуур уорҕатыгар, килбэйэр киэнигэр, күөх кырдалын үрдүгэр киэҥ дьурук дьиэ тутуллан балтайан турар эбит. Бу киэҥ уорук дьиэҕэ кимнээх олороллор эбитий диэн кичэйэн көрдөххө Айыы Сэлиэһэ тойон уонна Аан Сайаана хотун олороллор эбит. Кинилэр икки оҕолоохтор. Уоллара өспүтэ үрдүнэн көстөрүүт маҥан аттаамын үрбэт өргөстөөх Мүлдьү Бөҕө диэн кыыстарын аата Тирэмэ Куо диэн эбит. Уоллара Мүлдьү Бөҕө тоҕус сааһымтан тойо туолуор диэри суорҕан тэллэх киһитэ босхоҥоҕо эбит. Ону биир саас аҕата Айыы Сэлиэһэ тойон кыталыктар түһэн үҥкүүлүүр томтордоругар оҕотун баран сытыарбыт. Оҕо ол онно сыттаҕына түөттүүр ынах ыамын кэмэ бадахтаах кыталыктар түһэн үҥкүүлээбиттэр. Уол ону көрөн уйулҕата хамсаан сүргэтэ көтөҕүллэн уол тура сүүрэр буолан хаалбыт. Дьэ ити курдук оҕолор иккиэн синньэлэһэ сылдьан улахан дьон буола улааппыттар. Уоллара бухатыыр бэрдэ буолбут кыыстара көрүөхтэн кырасыабай кыыс буола улааппыт. Арай биирдэ Мүлдьү Бөҕө аҕатыгар туһаайан суу маннык диэн саҥалаах буола турбут эбитэ үһү. Көр бо Арҕаттан тэннэх агынас ханалах айа сэлэ тойон аҕаккым миэхэ сөптөөх Кыбиллэриҥ буоларай, ыйан кэрдэн кулу өрө. Айыы сэлиэ тойон итини истэн сууманнык диэн сындаа көмүс тииһинэн туттал дьэ өнньүү турбут эбитэ үһү. Оҕом орто дойду оройунан оонньуур олодуаланы өс бүтэйэ үрдүнэн көстөр өт маҥан аттаах мөллөрөйбөт Өргөстөөх мөлдьөбөҕө мен оҕонньор этэр тылбын истэ сэргэҕэлэ өрө собо мантан туселен дьэкке аттаах алаас бар буолуохтаах онно олохтоох айыначай тойон уонна аннымыйа хотон Диэн ыаллар олорор буолуохтаахтар олор кыстара сырылыма куо энаналыҥ буолуохтаах ол эрэн Ол кыскын дойду үлүскэннээх бэрдэ обот соллоҥнооҕу одурҕаччы майгылааҕы адьырайааттааҕы көс өттүттэн күтүөттээбитэ уонча хонно диэн миэхэ элбэс кыа мин кулгаахпар этэн дьиэйэн аспыта өс хонно. Итини истэн баран орто дойду оройунан оонньуурулуу дуоланы үспүт үрдүнэн көстөр үүт маҥанаттаах мүнүрүбэт өргөстөөх мүлдьүбэҕэ ата барахсаны сыһыттан хомуйан алаастан аҕалан бэринэн-тэринэн баран атын сэргэттэн бөөр сүөрэн аҕыйахта сиэттэрэ хаамтараах харалдьыкка көппүт хараллар курдук халлаан хадьыҥата ыҥыырыгар хап гына хатана түстэ да ойуппута көтүппүтэ. Тумарык туманынан оргуйа хаалла. Бадараан сирдэри баллырҕаччы кэстэрдэ, туой буору тоҕо кэстэрдэ, ириэнэх буору ибили кэстэрдэ, хатыҥ маһы хайыта тэптэрбитэ, хотун дьахтар буолан хаһыытыы хаалла, тоҥ маһы тоҕото тэптэрбитэ, тойон киһи буолан ордоотуу хаалла. Өр дуу, өтөр дуу айаннаан ааттаах алааска киирэн кэллэҕэ. Ааттаах алаас кэрэ айылҕатын кэрийэ көрбүтэ иилии эргийэр хатыҥ тыа ханыылаһа үүммүттэр эбит. Ааттаах алаас ортотун диэки бадахтаах киэҥ дьорук дьиэ тутуллан балтайан турар эбит. Биһиги ол дьиэни көрөн ол дьиэ диэки айаннаан тамаһыйда. Ол айаннаан тиийэн атын сэргэҕэ баайан баран дьиэҕэ киирбитэ оҕонньордоох эмээхсин уксуку олорохтууллар эбит. Мүддү бөҕө итини көрөн суу маннык диэн сандаа көмүс тииһинэн турта дьиэ оонньуу турбут эбитэ үһү. Көрбө, көрбө, дьэлэхтэр кэпсэҥҥит тохсонун нуобас барай тоххайдах олороҕут бухайа Лара кэлэн амалыйа тойдоҥ диэтэргэт айа сэлэ тойон аҕалах аһан сайыны хотун эйэлэ хорто Дойду оройунан оонньоорулуу дуолана өс бүтэйэ үрдүнэн көстөр өт маҥан аттаах мөллөрөйбөт өргөстөөх мөлдьөбөҕө илэ бэйэбинэн тиийэн тиксэн кэлэн турабын. Айына чай тойонун итини истэн баран суу маннык диэн саҥалаах буола турда. Биги ыаллар муҥ-сор буолабыт, кыаллыга кыпчыйан олорор ыалларбыт. Биги кыспыттын сырылыма куону Үө дойду үлүскэннээх бэрдэ обот соллоҥнооҕо одурҕаччы майгылааҕа күүс өттүттэн күтүөттээбитэ уонча хонно байбытын Долботун эрэйгэр тиийдэ хаты биһигини көмүскүүр оҕобут тиийэн кэлбит эбэккин. Орто дойду оройунан оонньуурулуу дуоланы үспүт үрдүнэн көстөрүт маҥнаттаамын үрбэт өргөстөөх мүлдьү бөҕөтүн истэн баран суумманнык диэн сандаа көмүс тииһинэн турталдьыйа оонньуу турбут эбитэ үһү. Көрбө, көрбө, арҕаттан тэннэх агынат саналах Айыхан аймахтарын атаҕастабыттарын кэннэ абара турамдо. Куота көтө айанны туром до. Инньэ диэт таһырдьа ойон таҕыста, ата барахсан сыбыдахтаан ыытан кэбистэ. Бэйэтэ ааттаах халаас уҥуорга өттүгэр сүүрэн тамаһыйда. Ол айаннаан тиийэн көрбүтэ, үөһэ дойду үлүскэннээх бэрдэ обот соллоҥнооҕо удурҕаччы майгылааҕа сылгы этэ бөҕөн лөкө-лөкө үөлүллэн олорор эбит. Биһи киһибит итини көрөн баран суу маннык диэн тылла-хабылла кыыһыра турбут эбит үһү. Көрбө, көрбө, Ведойдо үлүскэннэх бэрдэ, Обот соллоҥноҕо, Одурҕаччы майгылааҕа, Адьарайааттааҕа, Айыыхан аймахтарын алыс диэн атаҕастаабыккын күнөргөн устарын күүскэ да көмтүлэбэккин бу хайалара кэлэн саҥара иҥэрэ Туораҕын дьэтэргэн орто дойду оройунан оонньоор улуу дуолана өс бүтэйэ үрдүнэн көстөр өт маҥан аттаах мөллөрөйбөт өргөстөөх Мүлдьү бөҕө тиийэн тиксэн кэлэн турабын. Иннэ итини истэн баран адьырайааттааҕа туран кэллэ. Сыыр быстыбытын курдук сылларыта сытыйбыт сырайын сылларыҥнатта. Хайа хайдыбытын курдук харсаах соҕотох хараҕынан, буордааҕынан, сыыстааҕынан будулуччу көрөн баран, сэттэ булас түөс аҥаара күөх чээлэй тылын таһааран, саннын монньун саллырҕаччы охсон, салбанан кэбиһээти истэн кэбистэ. Уонна ахпа-дьахпа амаан-дьамаан айаҕын аһан суумманык диэн саҥалаах буолан турда. Ырдьаалай артатайалатыгар ньиолор Дьэн ойон, дьэрэлийэн, дьэриҥкэйэн, уолуккунан тыынан, уһуккунан дугунан, уол оҕото быһылааххын. Эҥинэ бэйэлээх бүдүрүйбэт сүһүөхтээхтэри бүдүрүтэлиир буоларым, эйигин даҕаны киһилиэм биллибэт. Аппах торбос курдук аппаҕа соһуом, сутаакы торбос курдук суолга солуом, тааҕылааҕы убаһа курдук тыаҕа соһуом, ат гынан мииниэм, оҕус гынан көлүнүөм. Итини истэн баран, орто дойду оройунан оонньуур улуу дуоланы үспүтэ үрдүнэн көстөр үүт маҥанаттаах мүнүрүппэт өргөстөөх киил мас курдук кинэччи таттарда, харсаах мас курдук ханаччы таттарда, чоруун мас курдук чоноччу таттарда. Ааттаах киһи алтын аалыытын курдук адьырыс гына түстэ, күүстээх киһи көмүс аалыытын курдук күдьүрүс гына түстэ уонна тыылла-хабылла суу маннык диэн саҥалаах буола турда. Көр бо, көр бо, Вэдойдо үлүскэннэх бэрдэ обот соллоҥноҕо адьарайааттааҕа илэй бэрдэ атаҕаста оонньоор ака кэҥмэн доо бэрдигим сийэ оонньоор бэдиккиҥмэн доо хата бэйэҕин умса минэммин Уодьугаҥҥын тутаммын кыдьымаххынан кэбиһэн. кукаакы аһылыга оҥороҕун. Инньэ диэтин кытары үс түүннээх күнү мэлдьи сүҥкэр оҕустар курдук төгүрүйэ хаамса күргүөтэлэһэ сырыттылар. Ый хонугун устата тохтоло суох охсустулар. Кинилэр даҕаны эрбии биитин курдук тэбистэн дьон буоллулар. Икки охсуһааччы тэбистэҥҥэ тохтуу биэрдилэр. Ол туран мүлдьү баҕа суумманнык диэн саҥалаах буола турдаҕа. Көр бо, көр бо, Дойдо үлүскэннэх бэрдэ обот соллоҥноҕо одурҕатта майгылааҕа адьарайаттаҕа тохтотон баран өссө киирсэх өрө Адьарай аттааҕы итини истэн баран ахпа-дьахпа амаан-дьамаан айаҕын аһан суумманнык диэн саҥалаах буола турда. Ыар татайалатыгар оҕолор дьэ энэтэрин курутук тохтуу түһэн баара өссө киирсиэх өрө мин диэтэх киһини кыайыам хотуом дии саныыкын дуо ноёбогдо Иннэ диэтин кытта урулаһар олоххоһон барда, кыланыһа-кыланыһа кырбаһан бардылар, тэбиэриһэ-тэбиэриһэ тэбиэриһэн бардылар. Аллараа диэки көс быстыҥа улуйа оонньообутун кэннэ адьарай ааттааҕа сатараан иһилиннэ. Ыарадьаалай артатайалаатыгар нии оҕолоор Орто дойду оройунан оонньуур улуу туолана үһүс бүтэйи үһүрдүүнэн көстөр үүт маҥан ааттаах мүлүрүйбэт өр көстөөх мүлү бөҕө мин диэтэх киһи тылбын истэ сэргэҕэлээрэ Хоһоолонно доҕоргун сыралыма куону хойко сытар холонноох доҕор буолуо диэммин уонна балтыгын чирэмэ куону быыраппар супту түһэргэ холонноох доҕор буолуо диэммин уоһуораттан илдьэ бараттаатым. Бу хайалары атаҕастаан баттаан барда дьиэттэргин туус хоту диэки олохтоох ыйыста хара диэмэн. Ити кэнниттэн Орто дойду оройунан оонньуур улуу дуоланы үс бүтэ үрдүнэн көстөрүүт маҥан аттаах мүнүрүббэт өргөстөөх мүлдьү бөҕө ата барахсаны сыһыыттан хомуйан алаастан аҕалан бэринэн-тэринэн баран атын сэргэттэн сүөрэн аҕыйахта сиэттэрэ хамтараах харалдьыкка көппөх хараулар курдах халлаан хадьаҥата ыҥыырыгар хап гына хатана түстэ да тус хоту диэки ойуппута көтүппүтэ күтэрик туманнан оргуйа хаалла. Өр дуу, өтөр дуу айаннаан алта үрэх утарыта сүүрдэн түһэр сирдэригэр тиийэн кэллэ. Аллараа диэки өҥөйөн көрбүтэ улуу боруок уораана оргуйа аҕай сытар эбит. Биһи киһибит атыттан түһэн дойдугар бар диэн баран атын атын имэрийдэ. Ата барахсан кистээн имэрсиэҥ эрсиэ аа-дьу дойдутун диэки айаннаан тымаһыйда. Мүддү бөҕө бу дойдуну ханан да туораабатын өйдөөтө уонна көмө көрдөөн тойук туойан дьоллоһутан барда. Көрбө, көрбө, үргэн тойон кыа, үөгэлдьэн удаҕан эдьэйэм, ыраах буолларгын ыксалаатардай, үө буолларгын өрбө буолан түс, аллара буолларгын атара буолан көрө сүрдээх кэптээх дойдуга тиийэн тиксэн кэлэн турабын. Сотору кэминэн кырасыабай кыыс холоонноох, кыдьыылаах, харахтаах, кырааскалаах, тумустаах, кылбаҕаркаан түүлээх, кутуу көмүс хотоҕойдоох, тардыы көмүс дабыдаллаах, эрийи көмүс эрбиэлээх, кырыйыы көмүс кынаттаах, кырыымпалыы куоластаах, кыталык көтөр барахсан кыҥкынаан ыллаан кэлэн олоро түстэ да, үҥкүрүҥнээтэ да кыыс оҕо кылааннааҕа буолан хаалла. Уонна суу маннык диэн саҥа саҥаран саймаһыппытынан барда. Domini, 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 Dom, Орото дойду оройунан оонньуур улуу дуолана өс бүтэйэ үрдүнэн көстөр үүт маҥан аттаах мүлүрүйбэт өргөстөөх мүлүдьүбэҕэ оҕобут ыҥырбыккын истэммин ыксала оҕустум Домини, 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 дом диэн дүҥүрүн ылан быакайа эккирээн дор-дор оҕусту дом-дом тойда. Ити кэнниттэн мүддү бөҕөнү имэрийэн-томоруйан туох эрэ түүтэ оҥорон баран үрэн кэбиспитэ, көтөн тэлээрэн улуу боруок уҥуоргу өттүгэр түстэ да мүддү бөҕө бэйэ-бэйэтинэн буолан хаалла. Хаан дьалысхан аартыгынан киэҥ-киэҥник хардыылаан, кэтик-кэтиттик киэлилээн, уһун-уһуннук оҥкуллаан, ыраах-ыраах сүөмчүлээн, айаннаан иһэн, оборчу кута бадарааҥҥа моонньугар диэри түһэн хаалла. Хамсаатаҕын аайы өссө түһүөхчэ буолла. Ити туран мүлдьүбэҕэ суу маннык диэн көмө көрдөөн тойук туойан барда. Көрбө, көрбө, ылбалдьан удаҕан эдьэйэм, ыраах буолларгын ыксалаатардай, Вэ буолларгын өрбө буолан түс, аллара буолларгын атара буолан көрөй бу хайалара амалая тойдоҥ дэтэргэн Орто дойду оройунан оонньоор улуу дуолана өс бүтэйэ үрдүнэн көстөр өт маҥан аттаах мөллөрөйбөт өргөстөөх мэлдьэбэҕэ тойук туойан көмө көрдөөн өрөбөн оборчокута бадараҥ